BYD lamkaina, Hatchungnung Pathen, namin kachoisang uve, kum sot tonsot in, namin loupi jing hen. Tunin kakipah nau neihin vevin, Ebenezer songphu bang hung pang inlang, thinglel hatlou te dia kingaina thei ding, gambung khu neiumpi uvin, O chung Pathen. O chungmang Pathen, kahin vahchoi uve, phatthei neihin boh nau tunin gam ven uvin, nang vahchoi doh jailan ka-oi uve. Kithong jing hen kum sot in, namin ngei. Pakai kakipah e, O Hallelujah. Hibang a phatthei bohna loupi neichan, hoiya hung kon ham ti a kavet laiyin, chunga kona panpina bou ana hi. O chungmang Pathen, kahin vahchoi uve, phatthei neihin boh nau tunin gam ven uvin, nang vahchoi doh jailan ka-oi uve. Kithong jing hen kum sot in, namin ngei. Sim le mal a konin lai jong chengin, pal bang kimsel in, nikho loupi. Nitnom tang khu kalam uve, tunin jalaiya, tang kit tin neiumpi uvin, Emmanuel. O chungmang Pathen, kahin vahchoi uve, phatthei neihin boh nau tunin gam ven uvin, nang vahchoi doh jailan ka-oi uve. Kithong jing hen kum sot in, namin ngei. Pathen, na min ka choisang ui. Kum sot tun sot in, na min loupi jing hen. Tunin ka kipah nau nei hin veuvin, Ebenezer songphu bang hung pang in lang. Thinglel hatlou te dia kingaina thei ding, tambung khu nei umpi uvin, O chung Pathen. O chungmang Pathen, ka hin vahchoi ui. Phattheina hin boh nau tun gam ven uvin. Nang vahchoi lou, jailan ka oi ui. Kithong jing hen kum sot in, na min ngei. Youth Day a dinga sub-committee ana kihung lamkai hon, hiche phat hi conduct ahin bol pan diu tan, amaho khona phat ana pedoh taute. Hello. Khosung kivaipohna dola VA lamkai ho hihen lang, houbung sunga church committee ho hijongle lungset tah a hilanga nei hung toupih ding uvin tepna kahin nei in, houbung upa chule, hello, houbung upa pastor hilai mun a um ma hijongle hilanga chair langa nei hung toupih ding uvin tepna le hetsahna kahin nei uve. Pathen phattheina bohna jalin tuni Youth Day tohgon, Youth Day nikho a tohgon khat lah a najao gari maicham ho, tuni nikho a amel mu thei a i um jeh uvin Pathen i thangvah uvin, masapen tah in gari hin koi ho le ahung khom ho jouse Youth Day chibai kahin bol uve. Kipatna dingin kapa Reverend LB Angam in taona eineipi u hen lang, thuchom asei nom a hijongle ama phat ana peu hitin, chujou tengle chairman pa in phat ahin lah ding ahi e. Taona namang ute. Ngailutna a dim ka Pau Pathen, na lungsetna neichan uva khovah hoitah neimusah uva, hutitah kilhonna chate naote ho, tohgonte ho bulpan thei dinga neikoi jal un namin kathangvah in nakoma kipa thu kasei in ahi. Tuinkal chilai ground muna phat chomcha kakimanchahna diuvin na lhagao neiumpi uvin lang, na lhachapu kin thempu jong hin umpi in lang, ahung khom ho jouse jong kabonchauvin neiumpi uvin lang, kahunte ho boina imacha umlou hela kilom tah a nahopina o ja a chai thei dinga nalungsetna neiumpi diuvin napanpina eihuhhing uva Pakai Jesu Christa mina nakoma katao ahi. Amen. Kipa umin, tunia gari amun tah a hung kitoldoh jat chu ahile, gari len 54 ahin, gari neo 72 ahin, achabi a hung kikoidoh jat hi ahile 32 ahin, gari 100 val jen ikoidoh uvin, abana khanglai chairman pa in phat hin mangin tin, chujou tengle houbung chairman pa kin thempu in phat hin kilah ding ahi e, chairman pa phat hin pe. Laimun a hung ding jeng inge katin. Kipa umin. Kum ijat ham masanga pat lamkai masa hon tohgon le program ahin gon u. January tarik 6, Youth Day nikhoa, hitabang khopi gari maicham ihin sem jing u. Gal le tol boina, gamsung boina ho jeh in chomkhat chu ina che jom thei tapouvin, ipi hijongle tukum athah in ihung kipan thei kit uvin, hitabang kum pha, phat pha eipeuva amasapen in i Pau Pathen min loupi thangvahna kahin pen ahi. Abana hitabang tohgon ineinauva amun ajang neilou kho tampi aumin akihen. Eiho kho ivang u pha in, haosaten lentol hoitah khopi a dinga eina koipeh u, hilai mun hi aphatseh in ijakai in imangcha thei le amasa. Hello. Amasan haosa te chunga jong kipa thu khanglai minin kahin phongin ahi. Abana tukum jong Pathen in kum thah loupi tah eimusah u toh kilhonin Youth Day January tarik 6 ahung lhung kit tan, hiche toh kilhonin khanglai in tohgon hung kinei a, hiche program hung kigong hi intina gari nei jousen gelkhoh tah a, hilai muna igari ho ihin tollut thei jiuvin, gari hin tollut ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Chuna bana lamkai masa ho natoh phat le thilbol phat igeldoh uvin, tunin amaho jouse jong abul hin pandoh ho lamkai masa ho jong jana ipeuvin, amaho jouse Pathen in phatthei boh kit tauhen. Tuni hiche kin gon ahung kichai chai le nilhah le turf ground a khanglai member ho jouse tahsa le lhagao a kisuhhalna ding program jong akigongin, hichea jong hi khanglai nungah gollhang alen aneo ibonchauva panla kit dingin jong ihetsau hijongle avelin minu mipa te het dingin kahin phongdoh kit in ahi. Pung 4 le houin muna pat a ikipatdoh dingu, pung 5 apat pung 10 chan hi book kibol ahi jeh in, kichep golseh item jat chom chom sub committee hon eigonpeh uvin, sub committee ho chunga jong kipa thu kahin phongin, kichep gol nom hijongle khanglai group a keiho phatecha a kana kigah u ahitan, eltol hen hon le vetset hen hon ho chu kahin bol lou dingu ahin, hijongle anopna thei pen le kipah thei pen a chu kahung kimanchah dingu ahi ti jong nu le pa te henga ikihetsah u ahin, chuna bana tujingkah a kin thempu dinga deisah chang houbung chairman Upa Nohjang, ama jong atoumun apanmun lo thei dinga aum jeh in, ama chunga jong lemna le kipa thu khanglai minin kahin phonge. Ipi hijongle tujingkah a dingin welcome na le kipa thu seina kahin nei nom chu hichan chu hitante, kakipah e. Kipa umin abana houbung chairman tunia dinga kin thempu pan phat hin kilo le phante. Pathen in eipui galkai uva, Youth Day mang thei a eikoi uva, aphattheibohna ground le set, ground dimsetna eimusah u i Pau Pathen loupina jouse masan ipeuvin ahi. Abanin, khanglai lamkai hon deisahna thupi tah eipeuvin kangaisang mama jengin tujingkah phat eipeh u hi. Ajeh chu kum khat na khat vei bou kibol a, kibol ahi jeh hin thupi kasan, loupi kasan, phat eipe, hitobang phat pha chanvo eipe, khanglai lamkai ho chunga Pakai minin kipa thu kahin sei ahi. Kanunga tou jaum tah pastor ho, upa ho, lamkai ho, khosung lamkai ho, houbung lamkai ho jouse jong jana kapen, ahung khom mipi ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Bible kahin sim masangin khatte ho, ikho Pathen eilungset dan ho thangphat gasei ta dinge. 1995 vel a M Songgel hung cheng pan kahin. Hiche lai chun black and white TV kanei uvin, black and white TV a chun lhok lai dimdim in World Cup kave uvin, black and white TV ahi bouvin. Kum ijat ham khat jouvin M Songgel a color TV nei mi ijat ham tin kahol uvin, mi ni ham mi thum ham khat in color TV nei e tin kana sei uvin. Telephone aumpon, Gamdang a um hon, a inkote telephone pung hijat le, nilhah lang pung 7 pung 8 le, ka inkote ka houpi nom e tin, haosate phone ahin bol uvin. Nulhing vei in keng in ache in, mi ho a in in a gaseipeh in. Phone ngah in a in uva mi dimset set a kitung in. Pung hijat le phone ahin bol le, a inkote toh kihouvin, kipah mama jiuvin. Hiche laitah chu nulhing vei cycle chohpeh a pha ahi ti chan gei kihong kana seidoh man e. I khantou dan u, Pathen eipui dan u khat te ho ga ngaito te tia kasei nom ahin. Tunia hi phone jong sakhao jouse a phone um tan. TV jong in tina TV neilou koima um tapon. Gari a jong gari hiche lai phat a gari Yamaha khat lhai jo chu anung langa kive a, kive mang kei a. World Bazar a khu Yamaha khat hung lhai chu kive a, kive a, agin kija thei jo le alim kive a, kive mang kei ahin. Scooter a lhai ho jong kingaisang mama jeng ahin. Khat te ho tunin Pathen in ground letsehna gari eipeh ho hi. Kum 1995, 96 ma pat a tu chu kum 30 vel hisap ahin. Pathen in eiphatthei eiboh dan ho ga geldoh u te tia kahin sei masat ahi. Pathen loupina chang hen lang. Hiche ho jouse hi mi kho jouse jong chang deh ponte kati e. Pathen in eilungsetna ho aloupi e. Khosung Pathen in phatthei boh a, houbung Pathen in phatthei boh a, mi masa ho jal a, acheng masa hon Pathen na natoh uva, kitah tah a Pathen na natoh uva, kathi le thi tange tia in a lou dalha a, a u anao dalha a, akhosung dalha a, Pathen natong a che ho jal a, tunia hi acheng nukha eiho jong ivangphat u ahi ti kasei nom ahi. Chihna themna kibe in, service jihdoh ijat mong mong hitam khat te ho, gel mong mong ute. Government, state government, MLA hon service apeh hi imajat hipoi ho khoa hin. Central service jihdoh hi ijat mong mong hitavam gel uvin khat te ho. Pathen eilungset dan ho gel ute. Aloupi mong mong e ti kasei nom ahi. Hiche jeh chun Bible chang hin sim inge kate. Akholai lunga Pathen apansa jing in. Akholai lunga Pathen apansa jing in. Eiho khoa Pathen pansa jing hilou ham na, lamkai ho, mipi ho? Akholai lunga Pathen apansa jing in, khatna a, nina a. Khopi chu suhlong hoi hilou ding ahi. Pathen umpi khopi chu koiman asuhlong hoi lou ahi. Pathen in Kuki nampi kingapna kho khat in jong eisem tauve, Pathen thangvah in um hen. Pathen in hiche khopi chu aphat phat cha akithopi jing jeng ding ahi. Pathen in eipuinau veute, ikithopi jing jeng u hilou ham? Aphat phat cha ikithopi jing jeng u ahi. Boina thei jouse lah u eichom khan u ahi. Gal le tol um in Pathen in ikhopi u eivenpi uva dam le bitna um ihiuve. Ikhopi u hi aphat phat a Pathen in eikithopi uva eipanpi u ahina chu ajou a sei ho chu ahitai. Nei le nga kibe jing in, chihna themna jil ho, chate naote ho phatthei bohna ichang jing uvin. Service hoi tah tah ikijihdoh jing uvin, chihna themna jil thei in um jing uvin. Tunin India sung bai mai kati poi, foreign a jong um thei tauve, Pathen thangvah in um hen. Pathen in khopi chu phatthei aphat cha a kithopi jing jeng ahi, atin. Chang 7na hin, thanei pen Pakai in eipanpi jing un. Thanei pen Pakai in eipanpi jing un. Jacob Pathen chu eiho kiselna ahi jinge, Selah. Jacob Pathen chun eipanpi jing u ahi ti igeldoh diu nom kasan ahi. Sermon thupi tah man ding kago poi. Khatvei kahin sim kit ding e, u le naote ho na ngaipha u hite. Akholai lunga Pathen apansa jinge. Ikholai lunga Pathen pansa ahet u lou ham na? Ikholai lunga Pathen apansa a ground dimsetna nei le nga inei tau hila. Ikholai lunga Pathen aumpoi tiu ham? Aume, Pathen eilungset mama jeng u ahi. Khopi chu suhlong hoi hilou ding ahi. Gal le tol aume, Pathen eivenpi uve, koiman asuling but poi. Kuki nampi kingapna thei khopi hitauve. Pathen abana eipui nalai diu ahi. Pathen in khopi chu aphat phat cha kithopi jing jeng ding ahi. Tua jong ingaichat ho tamtah um, Pathen eipeh jing jeng diu ahi. Thanei pen Pakai in eipanpi jing un, Jacob Pathen chu eiho kiselna ahi jinge. Jacob Pathen chu tonsotna ikiselnau Pathen hijing hen lang. Eilungset jing u Pathen hijing hen ti hi chomcha iga seinom u hihen lang. Loupina Pathen chang tahen. Ka Bible chang simna hen um uva le Psalm number 46. Psalm number 46, chang 5, chang 7 ahi, chang 6 kakah hel ahi. Psalm number 46, chang 5, chang 7 ahi. Pathen in thusim u bon uva din phatthei boh peh tauhen. Gari neo hi 74 ahi, Pathen thangvah in um hen. Gari len hi Gari len hi 57 ahin. Chabi, a gari hung lou, chabi hung kikoi hi 37 ahin. Chong chu gari tina ahin. Gari mong mong tu jingkah lai lai a hung um hi 168 ahi, sopite ho. Gari len, gari neo abon a khosung in hilai a hung hihen lang, hung kikoi lut na, kikoi lut lou hijongle, 168 ahi, Pathen thangvah in um hen. Pathen henga taona imang ute. Vana um ka Pau Pathen, a itia kana mu phah lou, kum 2026 neipui galkai ho Pakai, loupi kasan. Tunia Youth Day, kum tina kana man u Youth Day mang thei a neikoi uva, gari maicham sem thei a neikoi jal uvin hatchungnung Pathen, nalungsetna kasei jou pouve Pakai, tu jingkah phat pha neipeh uva, hitobang kin mang thei a neikoi jal uvin avel vel in nahenga kipa thu kahin sei kit uvin ahi. Pakai, naphattheibohna ho hi kasei seng pouvin. Kathum lou phattheibohna tampi neipeh uve ti kahe. Pakai namin kathangvah in nakoma kipa thu kasei kit uvin ahi. Kum 20, kum 30 sunga kho khat hibanga phatthei naboh hi loupi kasah in. Abul hoilai a hung kon ding dem ti kangaito teng ule Pakai, mi masa hon, adeh deh a kahaosa teuvin Pathen, nangma nahet uva, nanga kingam haosa kanei khah jeh u jong namin kathangvah in nakoma kipa thu kasei in ahi. Khosung mi masa hon, nalhacha ten, Pakai, nalenggam natong dinga kitah tah a hinkho naman uva, akhosung ngaitah u, a u le nao ngaitah u adalhah uva, nalenggam natonga kalsong ho, kitah tah a nanga ana tao jing ho, kitah tah a nang ana ho, ana hou ho jal a tunia hichan kaphah u hinte ti katahsan in Pakai, amaho jal in nakoma kipa thu kasei in ahi. Hatchungnung Pathen, kum 20, kum 30 sunga Pakai, neiphattheibohna ho tunin ground adim tai. Ka ground u dimset na phatthei neibohna ho hi Pakai, loupi mong mong in loupina nang kahin peh u ahi. Ka khosung uva neidalha pouve, neiumpi jing uve ti kahe Pakai, namin kathangvah in ahi. Ka kholai sung uva phattheibohna dang dang neipeh jing nalai diu kakinem uve Pakai. Neipeh jing diuvin nahenga katao jo uvin ahi. Adeh in kachate kanaote ho jong nangin phattheiboh in lang, thil pha pha jildoh theina nangin napeh jing din nahenga katao uvin ahi. Tu jingkah la dia Pakai gari jong hi hepa, thina thei ahi ngat ahi pouvin. Ka lampiu jong aneuvin Pakai, koima gari alen aneo hita a, alom lom a kitol lah hin Pakai, keiho hatna a kiveng jou ding khatcha ka um pouvin. Adeh a khanglai chapang ho jong Pakai Pathen, ka gari neo tolna uva nangin neiumpi lou uva, kanung kama kajet kavei uva nangin neiumpi lou uva, neikithopi lou le hepa, khatcha kiveng jou ding ka um pouve Pathen. Lungset tah in tunin gari namasanga kakoi ho hi hepa, nangin neivenpi uvin lang, kum kit tu phat le kipana jal a maicham sem thei ding jong neikoi leu chun tin nahenga katao uvin ahi. Ka gari ho jouse phattheiboh in lang Pathen, asukha ding jouse nangin daldoh in lang, ama nasukha thei jouse daldoh in lang Pakai. Ka kin ka dong u kisuhlhahna a pat a, keiho insung kin kisuhlhahna kanei teng u jong le naloupina kilang hen lang, u le nao genthei hahsa khat kithopina in jong pang hen lang Pakai. Hiche ka gari ho jouse hi O Pathen, neivenpi uvin tin nakhut thenga kahin lhan jo uvin ahi. Asunga tou jouse phattheiboh in Pakai. Gari jong thina thei ahi, setto kichat kato uva Pakai damsunga mi bang lou a hinkho kamanna thei u dimset ahi hepa. Kakiveng jou pouve, hatchungnung Pathen kasei bang uvin nangin neiveng uvin lang, nahatna in Pakai neiching uvin lang, kipana gari jong neisopi uvin tin nahenga katao jo uvin ahi. O hatchungnung Pathen, agari chunga katou teng ule adia gari tol hon jong Pakai, neh le don phalou a kona jong kiven them theina lungthim neipeh uvin lang, neh le don puma gari katol teng u le setto kichatna kato thei u ahi ti kageldoh uva, hiche puma chu gari tol lou ding jong Pakai, nachate khat cheh kalungthim sung uva natong le chun tin nahenga katao jo uvin ahi. Pakai, naloupina dingin kin ho neimansah jing uvin lang, tunia hitobang kin kamannau hi apatna hihen lang Pathen, Gari dang dang jong neipeh uva. Hiche gari ho tilouva phatthei bohna dang dang ho jong neipeh jing diuva nahenga katao ahi. Hatchungnung Pathen, tu jingkah le Hepa, adeh in lamkai hung khom ho, mipi hung khom ho in, na phatthei bohna ga kalop jal uva kipana jeh a kaseiboh jong ahi, Pakai maicham kibol ho hihen lang hijongle, O Pathen, kabol lo nau nangin nahe. Ka gari u adam theina kapoimo u ahi Pakai. Nangin neivenpeh u kapoimo u ahi. Hatchungnung Pathen, neivenpeh diu le neichintupeh diu kangaichat jal uva, hiche maicham kakoi ho hi Pakai, gimnamtui neisanpeh uvin lang, gari jouse a dinga jong phatthei konna maicham hijo hen lang, insung jouse a jong phatthei konna maicham hijo hen lang, kakhosung uva dinga jong phatthei konna maicham hijo hen tin Pakai, hiche maicham hi nakhut theng tah kahin lhan jo uvin ahi. Kakipah uve Pakai, hitobang phat ho hi mi jousen amo mumu thei lou ahin. Hitobang hin gongdoh lamkai ho jong phatthei naboh jeh in nakoma kipa thu kasei in. Chihna hetna neipeh uvin lang thilpha pha go boldoh theina, nang kipana boldoh thei jing dingin nachate ho hi chihna hetna kapoimo ho jong neipeh jing diuvin nahenga katao jo uvin ahi. Pakai, kakilamkaina uva nangin nei umpi jing uvin lang, nahenga kathum kataona ho tukum kum lhung keiya nachate neipui diu kangaichat jal uva, kathum kataona ho neisanpeh uvin lang, phatthei neiboh jing uvin, kakipanau jong neihetpeh uvin tin, hiche ho jouse chu eihuhhing Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen. Kipah e. Dah phat kapeh kit tai. Aumin, ahung khom ho, mipi ho, phat chomcha khat seinom aum ahile phat hong utin, khuti lou ahile phat ikha diu ahitai. Thusei nom aum lou ahile, iphat chaina u hiche chu hintin, nilhah teng le thanom tah a minu mipa hon jong ichate ho nahin sol uva, nilhah kin jong um nalai hi ti jong chu kaga hetsah hintin, gari kitoldoh thei u hitante. Amasapen in scooty ho hi che masa le two wheeler ho hi pot masa hen lang hile. Chabi jong, chabi koi hon jong nahung kilah thei u ahin. Two wheeler ho ahi. Pakai kakipah e, O Hallelujah. Hibang a phatthei bohna loupi neichan. Hoiya hung kon ham ti a kavet laiyin, chunga kona panpina bou ana hi. O chungmang Pathen, kahin vahchoi, phatthei nahin boh nau tu gam ben in, nang vahchoi lou, seilan koi ui. Kithong jing hen kum sot in, na min ngei. Sim le mal a konin lai jong cheng in, pal bang kimsel in, ni ko loupi. In nom tang ko kalamui, tunin jalaya. Tao kit tin ei umpi uvin Emmanuel. O chungmang Pathen, kahin vahchoi ui, phatthei nahin boh nau tu gam ben in, nang vahchoi lou, seilan koi ui. Kithong jing hen kum sot in, na min ngei. Hatchungnung Pathen, na min kachoisang ui, kum sot tun sot in, na min loupi jing hen.